Puas khwv thiab puas sab koj tus me neeg zoo? Khwv ib xyoos ntuj txoog los txog tav no es koj puas qaug zog thiab na? Ntau zaug ntshe koj lub kua muag poob, qhuaj ib leeg, tsis muaj tug pom thiab tsis muaj tug uas yuav nkag siab. Ntau zaug uas koj tag kev cia siab rau ntawm lub neej tom ntej, tsis muaj hom phiaj, tsis xav yuav khwv yuav ua dab tsi ntxiv lawm. Kuv txhawb siab rau koj, nyob rau hauv peb lub neej ces ntau zaug yus yeej tsis pom qab yuav tig cev mus rau qhov twg. Tiam sis peb ua neej nyob, nws yeej yog yam uas peb yuav tau ntsib. Tig los hlub koj tus kheej, nkag siab txog koj tus kheej. Lwm tus txawm yuav ntsia thiab saib koj li cas los txhob qaug zog es khov kho rau koj lub hom phiaj nawb mog. Vim cov neeg ntawd lawv tsuas dhau los ib vuag hauv koj lub neej xwb os.